Dwi'n gobeithio gallwch chi gefnogi fi fel swyddog Gymraeg am flwyddyn arall i fi gael parhau ddatblygu'r Gymraeg yn yr undeb a'r brifysgol. Mae'n flwyddyn holl bwysig wrth gwrs efo'r rhyngol yn dod i Gaerdydd yn mis Mawrth 2016. Dwi isio defnyddio'r profiadau sydd fi hyd yma i ymgyrchu nid digwyddiad yna'n llwyddiant a parhau i herian o stera sy'n wynebu myfyrwyr Cymraeg rhag byw i fywydau'n Gymraeg yn Brifysgol Caerdydd. Well, I hope you can support me in the upcoming elections and re-elect me as your Welsh Language Officer in what will be a very important year for the Welsh Language and Cardiff University and the Students' Union with the Inter-College Eisteddfod visiting in March 2016. So I want to cooperate with the Gymgym using the experience I've already had to ensure the support of the Union and the University to make the event a success for everybody. So I hope you can support me in the elections. Diolch yn fawr iawn.